Gito, dwi'n iach yma. Gym fi squat challenge i chi. Hwn di trydydd go fi. So dwi'n gwneud llwyth na barod. Iawn. So offa fi yma. I wneud yn squat challenge. 1 munud, sawl squat. Chi'n gallu wneud mewn 1 munud. Go fi wan. Reit. O, man bach. 3, 2, 1, go. 76. Reit, i'r 76 i giro. Prych sgwnnwch lawr dan fama, sawl un da chi wedi wneud. Liciwch y fideos yma a subscribe i'r fideos hefyd. A dwi'n satrid dros ydych chi. Diolch yn fawr.